Tervist! Siin videos me vaatame X13 ülesannet. Ja ülesande nimi on siis Board Games. Seekordse ülesanne on mõnevõrra teistmoodi kui teil seni on olnud. Ja võibolla selle ülesande tekstist ma siin nii väga praegult ei lähtugi, et kõik räägin ära, mis siis on vaja üldse ülesandes teha. Et kui me seni oleme üldiselt teile ette annud malli, siis te võtate selle malli ja hakkate sinna malli sisse nii-öelda lahendust kirjutama, siis seekord meil tegelikult malli on suhteliselt minimaalselt. No tehniliselt malli üldse ei ole, on lihtsalt kirjeldatud ära, et kogu see neli rida on siin kirjas siis see, mis te peate koodi kirjutama. Ja mõte on siis selles, et kui seni me oleme teie ülesanded püstitanud niimoodi, et me anname teile mingisugused klassid, mingid meetodid, siis me kontrollime nende meetodite sisu, siis seekord me oleme nii teinud, et me anname teile sisuliselt nagu ühe funktsiooni ja selle kaudu me siis testime teie programmi, aga teie programm teeb ikkagi rohkem kui ainult see üks meetod, et te peate siis selle ülesande lahendamiseks ise valima andmestruktuurid, nii et oleks seda asja mugav lahendada. Ehk siis anname teile natuke rohkem vabu käsi, aga noh, teisest küljest selle võrra on ka see testimine natukene keerukam ja teisest küljest me ei saa teile nii täpselt tagasisidet anda. Et me saame teile lihtsalt öelda, et jah, võt selle päringuga me saame vale vastuse, aga me ei saa öelda, et kus meetodist teil see viga täpsemalt on. Ja ma alustan sellest, et ma kirjutan selle koodi osa ära. Eks meil on siuke klass nagu statistics vaja kirjutada. Ja siis ma teengi siia class statistics. Siin oli vaja initit, kuhu anti ette faili nimi. See on sõne. Ja noh, siin ma salvestan selle faili nime näiteks ära. Ja teine meetod on siis get. Ja see siis, no ma praegu panen see baas. Ja see siis võtab ette ühe sõne ja tagastab siis vastavalt vajadusele mingisuguse andmestruktuuri. Ja kuidas siis välja hakkab nägema? Meil on siin all ära kirjeldatud mingi hulk erinevaid nii-öelda neid get või neid path väärtusi. Ehk siis see parameeter, mis kaas antakse, on siis all siin ära kirjeldatud. Et üldiselt, kuidas seda programmi üldse nagu käima panna või testida, see peaks siis välja nägema nii, et ma teen kõvalt selle testifaili ka valmis. Teen siia X13 input tekst ja panen siia selle sisu ka ja siis ma siin kirjeldan selle ära niimoodi, et ma teen see maini, ütlen, et statistics võrdub statistics ja annan ette seal selle faili nime X13 input. Ja nüüd ma näiteks printin välja, et mis siis juhtub, kui ma küsin statistics ja get. Ja võtan siit ühe näite. Näiteks näide on players. No nii. Ja siis me peaksime saama mingi tulemuse, mis siis antud juhul tagastab meile listi mängijate nimedest. Ehk siis mitte objektidest, aga nimedest. No miks me küsime nimed on see, et kuna teie objektid võivad kõik erinevad olla, siis meil on väga raske võrrelda, et kontrollida, et kas nad on õiged või mitte. Ehk siis me võtame nimed. Nüüd paar asja, mis siis selle sisendi puhul tuleks nagu järgida, on see, et meil eks ole mänge võib olla, noh, nii-öelda, ütleme, et üks rida tähistab siis ühte mängu korda. Ja nagu näha, siin mõnda mängu on mitu tükki. Näiteks seda terraformingut on mängitud, eks ole, kaks korda. See võib olla ka 100 korda või 1000 korda või mis iganes, et see CS-i võib ka olla mitu korda, et see ei tähenda, et tingimata ainult see mäng võib mitu korda olla mängitud. Ja ühtlasi need mängijad, kes siin on, see jooseb siin ja see jooseb siin, need on tähistavad sama mängijat. Ehk siis mängud on tähistatud nimega, sama nimega mäng tähistabki sama mängu ja samamoodi siis mängijad on tähistatud nimega ja sama nimega siis mängija tähistab samat mängijat. Ehk siis, et noh, et kui te siin nüüd hakkate neid asju arvestama, siis te teate, et see jooseb ja see jooseb tähistavad sama instantsi või sama objekti. Ja noh, te peate, miks see vajalik on siis see, et ongi, et kui ma näiteks küsin Joosepi kohta, et mitu mängu ta võitnud on, et noh, et siis ma saan
peangi läbi käima, eks ole sisuliselt kõik need noh, tinglikult nagu read on ju. Ja noh, tegelikult see tähendab seda, et ma peaks kuidagi ära salvestama Joosep juurde kõik need mängud ja siis mängu tulemused. Ja üldiselt, mis on siis soovitatav teha, on siis see, et te kasutate siin mängu või selle ülesande lahendamiseks erinevaid klasse. Teoreetiliselt on võimalik teha niimoodi, et te võtate selle faili lahti, salvestate kõik andmed siia samasse statistiks klassi ära ja siis siin samas keti sees hakkate sealt samasest tegema päringuid. See lahendaks ülesande ära, aga siin ülesandes ma olen nii teinud, et 5 punkti sellest ülesandest annab siis see struktuuri osa, mida me siis vaatame käsitsi. Ehk siis kui te tulete ülesandet ette näitama, siis te 5 punkti saate selle eest, et me vaatame teie nii-öelda struktuuri üle. 10 punkti saate siis testide eest. Ja mis see siis, mis moodi seda siis oleks mõistlik lahendada? Võib-olla ennem kui ma see midagi koodi kirjutan või võib-olla ma üldse koodi kirjutama joonistan. Ja te võiks mõelda niimoodi, et kuigi teil on siin olemas kuskil see statistiks on ju, näiteks siin on statistiks klass on ju, siis te võite nagu mõelda, et see nagu ei ole osa ülesandest, et see on üks teine ülesanne, aga te lahendate ülesannet, kus te siis peate suutma need päringud teha nii-öelda oma andmestruktuurist. Ehk siis kui teil on siin mingisugune päring mängu kohta, päring mängi kohta ja need asjad, siis te suudate need päringud välja võtta oma muust andmestruktuurist. Ehk siis, kui ma joonistan, siis noh, tõenäoliselt asjad, mida siin võiks omada, on siis see, et teil on olemas üks klass, mis on game, on ju. Game. Ja siis on teine klass, tõenäoliselt, mida kindlasti vaja on player, on ju. Player. Player. Nii. Nüüd võibolla kui veel natuke süveneda sellesse andmestruktuuri, mida te vaja on, siis noh, ma soovitan esimene asja, mis te teete, et kui te hakkate seda ülesannet järjest lahendama, siis te võite avastada mingi hetk, et te olete kinni jooksnud, et te olete natuke valet pidi seda asja lahendanud. Ehk siis alati on soovitatav ülesanne läbi lugeda. Ja kui te vaatate siin lõpus need andmed mängu kohta, et noh, siin mõned päringud on võivad päris keeruliseks minna. Eriti kui te olete nii-öelda valed andmestruktuurid alguses valinud. Ehk siis noh, asjad, mida võiks nagu jälgida. Teil on vaja mängu kohta infot, aga mängu kohta infot antakse siis nime järgi. Ehk siis ma annan nime chess näiteks, siis ma tahan teada, mitu sellist mängu on mängitud. Et mitu mängijat on seda mänginud, kes on kõige rohkem võitnud, kes on kõige rohkem kaotanud. Ja siis on, kes on selle mängu nii-öelda siis mängu rekordi omanik. Et kui ma vaatan nüüd seda nii-öelda andmestiku ka, siis noh, üks on see, et meil on mängud, aga nagu näha, meil ühte mängu on 2 tükki. Nüüd on küsimus see, et üks või näid, mis ma võiks teha, on see, et ma hoiangi, teen siukse listi mängudest, kus siis mul on noh, umbes niimoodi, et siin on, noh, see nüüd ei ole andmestruktuur, vaid see on nagu juba andmed, on, et siin on nagu chess on, ja siin on teine chess ka. Ja nad ongi nagu 2 mängu. On, nüüd probleem on selles, et kui ma hiljem tahan teha jälle mingid päringud, et anna mulle selle chessi kohta mingit, noh, mingisuguseid, ma ei tea, statistikat, siis ma pean selle listikult läbi käima, kõik chessid kokku korjama ja noh, mul on seal raske teha statistikat. Tõenäoliselt mõistlikum oleks teha niimoodi, et mul on üks chess, aga mul on lisaks sellele on siis noh, mäng 1 ja mäng 2 on ju. Ja noh, võibolla mäng 3. Ja noh, nüüd on küsimus, et siis meil on mingi playerid on ju, et siis näiteks player, teen see 1, 2, player 3 on ju. Siis näiteks, et mängu 1 mängisid player 1 ja player 2 on ju. Ja mängu 2 mängis player 3 ja player 2 ja nii edasi on ju. Et noh, üks variant on nagu mõelda umbes selliselt, et noh, sellisel juhul ma teeksin siia niuks asja klassi juurde nagu näiteks gameplay. Gameplay. Ehk siis see on nagu üks mängu kord on ju. Ja no siis see näeks umbes välja niimoodi, et meil on mäng on ju. Mäng on seotud selle gameplayga ja siis gameplay on seotud playeriga on ju. Et noh, ütleme, et siis kui ma proovin teda tähistada siin kuidagi, et siis ühel mängul võib olla mitu seda gameplayd on ju. Ja ühel gameplay võib see olla mitu mängijat, tähistame ta niimoodi. See tähistab siis, et siin otsas on mitu tükki. Noh, ütleme, et ühel mängijal võib olla ka muidugi mitu gameplayd lõpuks.
aga no ühel gameplayl on kindlasti üks game, on ju. Et no, ei saa nii olla, et see mängu kord käib nii male kui mingisuguse kabe kohta näiteks, on ju. Et see on nagu üks võimalik andmestruktuur, mida siis teha ja ongi mõelge niimoodi, et see statistika siit te teete, näiteks teete mingi read meetodi siia, mis siis teeb valmis teil selle andmestruktuuri, ehk siis loeb need read sealt failist ja teeb valmis selle andmestruktuuri. Nüüd selleks, et kasutada seda, see on statistics klassis, on ju, no siis te ei pääse sellest üle, et teil tõenäoliselt on vaja teha mingisugune games andmestruktuuri ja no tõenäoliselt ka players, on ju. Üks asi, mida tasub kohe rõhku pöörata, on siis see, et kuna ma pean siin tegema päringuid selliselt, et anna mulle mäng, siis mängu nimi ja siis mingi statistika selle kohta, siis on mõistlik teha kohe niimoodi, et see games on siin dict. Mitte ole lihtsalt list, aga on dict, kus siis on nagu nimi on ju, ja sellele siis vastab mäng. See on siis ütleme game mingi objekt. See on sama nimega, kõik, mis on chess nimega, need kõik täistavad see ühte mängu. Ja siin on siis gameplay on see, mida on mitu tükki. Kui te nüüd otsustate sellise kasuks, et te hoiate neid mänge kõik eraldi, no siis te võite teha niimoodi, et see name sellele viitab list on ju, objektidest. Et no, ütleme, et üks, ei ole nii, et üks on vale või üks on õige, lihtsalt ongi, et ühel juhul on võibolla üks asi lihtsam, teisel puhul teine asi lihtsam. Et nad tasub nagu võibolla lõpuni läbi mõelda, joonistada natuke, kuidas te, kui mul on siuke andmestruktuur, kuidas ma siis näiteks küsin, et kes on selle mängu mängijad, on ju. Et noh, siin ma pean käima läbi selle gameplay neid küsimas. Aga kui ma näiteks teeksin siukse lihtsama struktuuri, kus mul on lihtsalt mäng ja sellel on mängijad, siis mul on nagu see päring on lihtsam. On ju. Aga teisest küljest jälle võibolla mõni muu päring on keerulisem. Et. Ja noh, sama asi on siin playersitega. On ju. Playersitega ma soovitan ka kohe teha dict, on ju, kus teil on siis nimi, name ja siin on siis player. Et noh, siin... Ütleme, et asi, mida veel võibolla tasub, võib mõelda, on siis see, et kui me siin mõtlesime mängu korrast versus mäng, siis me võime ka playeriga tegelikult samamoodi mõelda, et kas see mängija on teil üleüldine mängija või ta on ühe mängu korra mängija. Mis siit, kus siis rolli mängib see, miks? On siis see, et kui ma näiteks võtan siit selle, no võtan selle Joosepi, on ju. Nüüd kui ma näiteks Joosepil tahan punkte märkida, siis Joosep punktid, kui ta on mul üks Joosep, siis mul on väga keeruline märkida neid punkte, siis ma peaks tegema niimoodi, et Joosepil on omakorda, siis, no, siis ma saan selle läbi gameplay teha. Nii. Et nüüd ütleme, kui ma sellise andmestruktuuri otsustaks, siis ma saaks kuidagi nii teha, et siin on mäng on chess, nii, nemad mängivad, okei, siis ma peaks tegema seal veel lisaks mingisuguse kas siia mingi andmestruktuuri vahele või siis playerile tegema kuidagi viite, noh, ma teen niimoodi tinglikult, tähendab, see viide peab olema siin ikkagi gameplayl, no siis ütleb nagu oma andmestruktuur, mis siis on nagu selle mängi ja mängu korra andmed. Ehk siis, noh, siia ma peaks kuhugi punktid panema. Et ma ei saa punkte salvestada siia Joosepi juurde otsa, on ju. Noh, et ma muidu kirjutaks nad kogu üle. Et kui ma siin, näiteks Joosepil on 49 punkte, on ju, siin tal punkte ei ole, siin on tal, ma ei tea, 100 punkte just. Et noh, et kuidas ma siia salvestan, on ju. Et noh, tõest on see mingi list. Aga nüüd on see küsimus, et millise... Noh, see lihtsalt list nagu ei pruugi toimida, nii. Kui ta on 49 ja siin on 100, nii, siis kus sa tead, et mille kohta see info käib. Nii. Et noh, siis oleks variant teha kuidagi gameplay seosega see. Et noh, et siis võiks mõelda niimoodi, et kui ma näiteks noh, mingi lihtsam näite, et meil on siin chess, nii, noh, ütleme, seal saab punkte. Chessil on siis kaks mängukorda, on üks ja kaks. Nii, ja ühte mängisid siuksed mängijad nagu Mati, ja Kati on ju, ja siin mängis ka Mati näiteks, ja siin noh, ütleme, mängis mingi Toots. Mis ma siis saaks teha, on ju, et noh, mingid andmed on siin Jesse juures, noh, siin mängul vist rohkem ei olnud ka andmed kui nimi, et mängu korra juures võiks olla, on ju, kas siin on jälle midagi, mis siin üldse oli, siin mingid punktid, noh, et kes mängisid, on ju, need on tinglikult siin läbi selle olemas, noh, võibolla teil on võitjat vaja, noh, võitja on hea märkida üles. Võite te võite teha nüüd see mingi, noh, ütleme, oletame, ma panen siia kõik see statistika, mis on, on ju, näiteks ongi see, et ta sai 100 punkti ja ta võitis, on ju. Et see on siis nii, et see käib nüüd selle mängu ja selle mängija, tähendab selle mängu korra ja selle mängija kohta. Et siin on siis samamoodi mingi statistika, on ju, tema sai näiteks 30 punkti ja ta kaotas, on ju, aga siin Mati näiteks sai 30 punkti ja kaotas, on ju. Et noh, et... Need on erinevad, on ju.
Ja nüüd on küsimus, et kui ma selle mati võtan, on ju, võtume see mati objekt on kuskil siin, et no nüüd ma tahan küsida, et ma kuskil peaks nägema, et tal oli ühest kohast 100 punkti, teisest kohast 30 punkti, siin ta võitis, on ju, siin ta kaotas. Et kuidas seda siis teha? Et no, et siin ongi variant, et te teete siia ka ikkagi mingisuguse tikti, on ju, kus siis on kirjas näiteks gameplay, ja siis selle kaudu on kirjas, et noh, et kui see, siin on gameplay 1 ja see on gameplay 2, on ju. Noh, kui ma tinglikult panen neile mingid ideed. Aga noh, te võite tiktis kasutada siis, eks ole, kuidagi kas seda objekti, on ju. Noh, objekti te sinna ei saa hästi panna. Te võite sinna panna näiteks ID objektist. Et võibolla ma sellel teemal peatun pärast eraldi mingi hetk, aga noh, siin ma siin ei tahakski nagu väga palju koodi näitida anda, te muidu teete kõik samasuguse koodi, siis läheb see üles neile igavaks. Ja noh, teine variant on siis see, et te proovite seda pidi teha, et teil on chess, on ju, noh, chess, siin mängisid, on ju, Mati ja Kati, siin mängis, mis ta oli, Mati ja Toots, on ju, ja noh, siin, noh, mõte on sama, et te võite ikkagi ära salvestama, et siin Mati võitis, sai 100 punkti, on ju, siin ta sai 30 punkti. Ja noh, siis on ka võimalik teha nii niimoodi, et nagu ma kirjeldasin, et teil on see player ei ole mitte üldine, aga on siuke nagu mängukorra mängija, mis tähendab seda, et Joosep või see Mati ühes kohas on teine kui Mati siin kolmandas kohas nii-öelda, et need Matid siin üldse on erinevad objektid, on ju. Ja siis te saate otse selle mängi ja külge salvestada need andmed, aga siis te peate pärast jälle Mati agregeerimiseks, ehk siis Mati kohta andmete saamiseks, te peate siis käima kogu selle listi läbi, kõik Matid üles otsima, siis tegema seal mingit statistikat, on ju. Noh, ja siis on variant teha ka hübriidvariant, kus teil on mõlemad variantid olemas, et teil on nagu see mängukorra mängija ja on see mängija eraldi ja siin samamoodi, et teil on see mäng ja siis mängukord on nagu mõlemad olemas ja toijate neid andmeid mõnes mõttes nagu dubleerita, on ju, kahes kohas. Aga siin me alati nagu tasub soovitan mõelda selle peale, et noh, et kui te teete, et siis noh, mõelge alguses selle peale, kuidas te üldse ehitaksid üles seda andmestruktuuri, on ju. No näiteks, kui ma ikka mõne koodi see kirjutan, et oletame, et ma teen siia näiteks klassi, class game, on ju, et noh, tõenäoliselt mul on siin vaja siukst meetodit nagu add player, on ju. Ja siia ma siis panen playeri. No ma jätan selle teie otsustada, no siin on siis class player, on ju, kellel siis on veel mingisugused asjad, aga noh, et mõelge nii, nagu ta oleks teil siuke tavaline ülesanne, kuidas te, et kui näiteks, esialgu te küll loete siin statistikast need andmeid, aga näiteks oletame, et kunagi see programm laieneb, te tahate mingil muul moel ka neid andmeid sisestada, näiteks kuidagi käsitse siin programmi koodis on ju, siis see võiks olla võimalik, ehk siis nad on siuksed mõistlikud. Ja noh, teine vaid on see, et võibolla playeril on ka siukest asja nagu add game, on ju, add game, et noh, see on siis see mäng, mida ta on mänginud, on ju. Et noh, ma ütlen, see võib olla nii ja naapidi, võib olla, et mõlemad on olemas. Et kui te näiteks teete add player, ja noh, ta on player tüüpi, on ju, siis kui te lisate ta kuskile, noh, mis iganast te teete, on ju, add player to the game, siis te kutsute välja ka siukse asja, et playeril add game self. Ehk siis te annate vastupidi ka märku, et sellel mängijal on ka see mäng olemas, on ju. No umbes mingid siuksed mõtted. Ja võibolla üks asi veel, mida ma võibolla selle keti puhul tahaks välja tuua, et noh, üks on need, mis te võite teha, on siis see, et te teete, on ju, if path võrdub total, siis teete midagi, on ju, return 12, on ju, if path võrdub players, siis tagastate midagi, on ju, noh, ma ei tea, mis igas seal on. No mis siin võib juhtuda, on see, et see läheb liiga keeruliseks, et teil tuleb liiga palju erinevaid if tingimusi siia, võibolla tsükleid siin, te võibolla kohe ka ei saa nii kergesti tagastada. Te võite proovida näiteks mõelda niimoodi, et te jagate selle keti tegelikult alam nagu teisteks funksioonideks ka laiali või meetoditeks. Näiteks üks asja, mis te võite teha, te võite ennast üks asja teha, et te teete, jagate selle path üldse ära. Path ja splitite ta ära. Noh, slashiga, kuna slash eraldab need erinevad osad. Ja te võite mõelda umbes niimoodi, et kui see path on ainu näiteks, on ainu x, y, z, siis kui selline path on, siis see, et tükeldada ta kuidagi nagu loogilisemaks, te võite teha siukse asja, et see funksioon kutsub välja tegelikult siukse asja nagu get x meetodit. Eks x on siis see asja, mis siin on. Mis nagu mõnes mõttes teeb selle asjaga dünaamiliseks. Noh, ütleme, et tegelikult kui väga tahaks nagu dünaamiliseks minna, siis me üldse teeks seal mingid alamklassid ja nii edasi, aga ütleme, et
ärme väga raketiks veel lähe, siis no, ma pakuks välja ühe siukse võimaluse, et te teete siia def get game äkki või? Mis siin oli, vaata mingi get game, jah? Get game. No siia nüüd on küsimus, mis te seda annate, enne ma panen see x praegu return 10 näiteks, ja siis te teete siukse asja, et te võtate splitit ära ja nüüd te kutsute välja siis selle funktsiooni, mis siis mille nimi on siis see samane x, mis tähendab seda, et kui te näiteks hiljem laiendate oma seda koodi ja te lisate siia mingisuguseid, noh, ma ei oska öelda, mingisuguseid, teete umbes get statistics, on ju, et siis teil on võimalik teha lihtsalt uus funktsioon get statistics ja ta ei pea nagu siia seda if lauset hakkama eraldi lisama, on ju. Ja kuidas seda nüüd teha? No ma ütlen, et üks asi on see, et ma võiks ilusti kontrollida ka, aga ma jätan praegu selle kontrollimise isegi tegemata. Ja ma ütlen siukse asja, et meil on võimalik teha siukse asja, et see funktsioon, mida me välja kutsume, on siis oleme siukse see get attribute. Ja get attribute'il ma ütlen self ja siia ette annan siis selle nimetuse, mis attribute'i ma tahan. Ja no, teeme nii, et on get plus siis tokens 0. Tokens 0 on siis see esimene osa, mis seal on. Ja nüüd, kui ma get game kutsun, on ju, enam jah, kui ma funktsioonis on kätte, nüüd ma lihtsalt teen nii, et return, kutsun selle sama funktsiooni välja. No ma panin selle funktsiooni, panin muutuesse, oleme seda võibolla ennem ka siin kuskil teinud, aga no vähemalt ka hoodis on see läbi käinud. Ja nüüd ma saan teda välja kutsuda, et noh, siin, mis ta teeb, on see, et ta saab ainult selle funktsiooni viite. Et see on umbes sama, nagu ma teeksin siukse asja nagu, et x võrdub lend, on ju, ilma sulgudeta, ja nüüd ma saan välja kutsuda x 1-2, siis ta kutsub selle lenni alles välja. Et siin ta lihtsalt paneb ta nagu muutujasse, siin on samamoodi, ma teen funk muutuja, kuhu ma siis panen selle get, mis iganes seal tuli, on ju, ja nüüd tagastan selle. Ja nüüd, kui ma teen siin siukse näite, et kutsun välja get game, on ju, game ja 1-2-3, on ju, nüüd, kui ma seda käima panen, siis ta ei tööta. Nii, kui vaatame, nii statistiks, tokens, okei, okay. Mis siin juhtub, on see, ma printin korra välja. Kui ma splitin, siis ma saan esimeseks, saan selle tühja ka, kuna ta algab, võiks ole slashiga. No, ütleme, et variant on teha siuke asja, et ma alustan ühest, et lõikan selle maha selle esimese slashi. No nii, nüüd on x on puudu, okei, ma pean see midagi sisse andma, et siia see, kuna see tahab ühte parameetrit saada, siis ma pean see midagi kaasa andma. No ainuke info, mis mul on tegelikult näiteks olemas see samane path, sest noh, mul ei ole mitte midagi, ma ei hakkasin parsima seda, ma teeks hästi lihtsaks selle keti. Teine variant on see, et kuna ma juba olen ta tegelikult ära splitinud, ma võiks anda siia ette tokensi. Et noh, siis on nagu juba, ta annab kaasa see tükeldatud jupid, noh ja võibolla kui veel täpsem olla, ma annaks tokensi alates sellest annaks alates teisest parameetrist või teisest tükist, on ju. Ehk siis nüüd, kui ma kutsun välja game, ütleme game chess ja 1-2-3, on ju, me ütleme, et winner, ma ei tea, kas juba oli seal, et siis nagu näha, ta kutsub mul välja selle get game'i, annab kaasa juba selle chessi ja winneri. No, mõtlen, kui te tahate, te võite teha ka niimoodi, et teete siin veel detailsemaks need käsud, on ju, või need meetodid. Kuigi nende detailsemaks tegemise probleem on selles, et kuna siin tavaliselt järgmisel kohal on mängu nimi, on ju. Et noh, siis on nagu küsimus, et noh, te ei saa nagu midagi seal, noh, selle nimega meetodit ei saa teha, on ju. Tõenäoliselt, mis te peate tegema, on siis see, et nüüd te võtate siit sellest x-ist selle mängu nime ja nüüd otsite selle mängu nime üles, on ju. Et siin siis võiks vaadata seda, et meil, et noh, just miks ma ka rõhutsin, et tehke siia see playersile ja gamesile tehke see dict, kus siis on nimi, on key ja väärtus on siis see objekt ise. Ehk siis kui ma võtan siin näiteks selle game, on ju nahetav, et mul on see mingisugune self, mitte nii, self games on ju mingi dict, siis ma saan võtta siit, on ju, et mitte ma ei hakka mingit listi läbi käima ja vaatama, kuhu see x sobib, on ju, vaid ma ütlen, et game võrdub self games. Jah, ja kuna ma nüüd see x-iga võtan, on ju ette mitu parameetrit, siis ma teen siia x0, või ütleme, et võibolla viisakam oleks see nii teha, et ma teen siia näiteks game name on ju x0, sest mul on seda võibolla veel vaja, ja näiteks
mis järgmine mingi action või ma ei tea, action või what või mis iganes on x1, et mida ma sealt mängust tahan saada. Nii. Et noh, niisugused variantid. Noh, siis on variante veel, te võite näiteks, mida ma tegelikult võibolla soovitaks isegi teha, on see, et te kasutaksite sellist asja nagu args. See annab teile võimaluse tegelikult natukene võibolla ilusamaks seda asja kirjutada. Te saate kohe kätte siit name ja action, või noh, teetegi pigem niimoodi, et siin on name ja action. Ja. No okei, okay, ja siis selle puhul on oluline see, et te siis siia peaksite andma selle tärdina kaasa, umbes niimoodi. Et siis ta võtab, annab need parameetrid siia name ja actionisse kaasa. Vaatame, kas see töötab ka niimoodi. Muidu ma siin kirjutan suvalise koodi ja siis pärast ma printin name välja. Okei, okay, te ei leia seda chessi üles, aga noh, aga ta põhimõtteliselt on print, tastan ta siia poole. Et ta selle chessi sai nüüd siia kätte. Noh, aga need on sellised pseudonäited siin. Ja mõtlen, et mõnes mõttes saate sellega võibolla natukene isegi konkreetsemaks minna, aga lihtsalt, et võibolla mõned suunad kätte anda. Ja noh, tõenäoliselt ma räägin sellest, kuidas need objekte luua siis mingi hetk hiljem ka. Aga no ma jätaks esialgu teile vabad käed ja ma tahaks nagu näha, kuidas te nende asjade peale tulete. Aitäh!